Ang Bangalore thangwi kam khai tongmani. Ar kaisa ani sori hamya wngwi ang nogo kiphilwi ma phaikha. Phaiwi ani bohok sawi pathor wng chakha wngwi ang mai bo chai manliya, kunu bo chai manliya. Ang thongorok kwlai tongo, ani kebo nai rang puisa bo kwrwi. Ani ma babu bo gorib. Ang aboni bagwi ang hamna bagwi ang takhuk bukhuk chubachu sano. Bwswk rok balokha? 3 mas wngkha. 3 mas wngkha. Ang hamna muchungo, ang tabuk thwina muchungo. Nwng lukurok tamo kok kwchana bagwi, kok kwchana nini bagwi? Ano hamrwna bagwi chubachu sano. Nini bumung khai? Swapna Rani Debbarma. Thik ase. Nokno rimani mane ang chubachu rwna bagwi wngkha ta. Chubachu naikha ta bwsani bagwi. Sakari bo hai gothona ba? Gothona da. Gothona hwnkhe bini sori hamya. Bo baire kam khai tongo. Kam khai tongma pore ang bono flight bai naharwi Agartala phonto lamjagwi tuwi, erpore bono nogo tukha. Nogo tuma pore chini oro ujarok tongo, bwtwi rok hada hamna hinwi. Ujarok guri paikha. Tin char kheno guri paiwi uja masa saka phara tangadi hinwi. Hinkhe phara tangkha. Tanmani pore hinkhe ang tam khainai bono erpor Teliamura twlangwi sonography khaikha. Sonography khai pathorni problem, nerve ni problem. Aboni pore ang bono tukha nogo, nogo tuwi bui sauka tamo hinwi. Phola kwtharo twlangdi, phola kwtharo hinkhe na. Ang ungko thangkha. A phola kwtharni bumung tamo hinmani Omorpur Sechua bwkhak twlang thangkha. Twlang thangwi aro malai rwliya, borok tukphaikha taisa kiphilwi. Kiphilwi tuwi nogo phaiwi taisa sauka bo mwtwi jaga se hamla, mwtwi jaga se phola kwthar. Abo khe Jompui Gabordibo ang thangkha. Thangwi aro twlang thangkha. Aro twlangwi je watwi pantwi manjagwi ani mo cherai onek bimao kwlaiwi bwchai tongmaya gerwi tongwi ghonta 2-2.5 ghonta watwi manjagwi a phola kwtharo bono nairikha, salaikha, hamya tuwi phaikha. Tuwi phaikhai je ani Gorantla bazaro borok masa sauka, nwng ko twlangdi, Kherengbar hospital o twlangdi, aro magna khaio operation. Abo khaio hinkhe ang twlang thangkha bono. Twlang thangwi boti khaikha. Boti khaiwi iko naikha ta. Naimani pore madam no phunukha. Bini madam iko saka je mo iko sonography wngya. Kaisa khaidi kaham khaiwi. Kaham khe khaidi hinwi hima pore hwnkhe ang bono, borok khainai madam, Rani Bazar khaidi. Rani Bazar o khaikha. Rani Bazar o khaiwi bono bo aphuru na bo salangkha je tini ang tongya, nwng wngkha tei photo bui rohordi hinwi photo bui rohorkha ta bono wngkha bai, mobile bai. Photo bui rohorkha bono twi oro doctor rok phunukha, doctor rok phunukha aphuru khe bo bithi mankha, bithi barai rikha, saline rok rikha, thwi paina nangkha, thwi tin botol paikha, tin botol bising dui botol mankha, tei ek botol manya. Refer se rina naio, refer se rina naio, hwnkhe ani rang puisa kwrwi ang thangliya refer, ang nogo thangsinai. Hwnkhe bo, hwnkhe nwng no suti ri maya chwng, suti riya nono chwng soi ri ma tlangnai. Thik ase madam, ang soi ri tlang thangnai. Thwini babote khai, hwnkhe thwini rang nwng kiphil mannai. Kiphil mannai hwnkhe bo jaga thangwi 12 number thani, 12 number o thangkha, 12 number thangwi ang saikha sir no, sir, ani to oro thwini tin botol thwini rang rijak, dui botol mankha tei ek botol maya kho. Hwnkhe sir saka uyang thani, ayang thani hinwi hima pore hwnkhe no sir saka nwng account number ridi, nini account o rang dai rohornai. Dai rohornai saka, erpor bo ano account number ang swi rwkha ano, bono phone khaikha dui tin bar, phone khaiwi adino sao chwng oino jaga se, oino jaga se chwng tini bondo 2 din, erpor nwng teisa khaidi mwtwi dino, erpor khaikha phone tisaya bo, tisaya pore tawaisa khaikha, tawaisa khaikha hwnkhe no bo saka tini ang ekhano se khwna khaidi khwna, aphuru ang thang khaikha. Tarik turuk saliya ta, hwnkhe aphuru thang khaikha bo phone tisaliya, phone tisaliya pore ang tai khailiya. Tam khainai mo, thwini rang bo kiphil manliya hwnkhe. Hwnkhe nini o account rang na, wngko, bank boi narwkma khai aro rang habliya thwini dam. Habliya, aro rang hapaiya ta. Bono ang bo bank boi rohorya tei kubun si rohoro. Bono rohorya ta. O je rang hapmani wngko bo rohor ta. Ang to mo rohor, mono rohorya ta. Yak twi khai paikha ta ani kok aro ses. Tabo abo ang abono ta media naharwi ang Je mo chubachu de mano, manjana hinwi ang call khai manta. Norok sai mansu mwnai. Ang bo sori hamya, yakung yak maya iko, bwtai se tong maya. Yakung roro rara wngo. Bwtwi khe bono hamrinani abo ang chesta khaio. Khairokma chesta, thongarokma gerogwi maya twiya. Bwswk din tongkha, mai bwtwi kwkwrwngno ma nungwi. Bini mo bokhokni operation khaiya sa, bo tai hamliya. Nogo bo kwrwi chwng bwtwi bura tongmani. Ajinai bo kwrwi kha, kurinai bo kwrwi kha. Nongno kisa chesta khaidi mwnai. Ani mo bwsano bwtwi khe banchi rinani. Ani mo bwsa chamung simiya. Jehetu yak chikon chikon thamika. Baba thi, baba thi ya, sakri thwi muktwi thangya, chai tota thangya. Atwi ma wngwi tongo. Ang deha hamya twtwi ang bwswk bono joton khaiwi ma toni tabuk. Hachamo kusu, hacham kasagwi ang bono twi khogwi tukurwi, ri suwi tukurwi musuri tongo. Ang aswk boyos o kam khai maya. Kam khai maya, tang maya rogo. Chwng tabuk bono mwtwi khe naiwi ma tongo. Nongno kisa chesta khaidi mwnai songdo. Wngkha aswk ani kok. Pathor rok de wng tamo bobo hai doctor? Pathor hinwi sao. Pathor hinwi. Bai to operation khaina nangnai bole. Operation khaina. Operation. Ta operation khainani rang kwrwi lukurokno chubachu. Abo operation khaiya khe bo banchiya. Bini bokhok se joino hap tongo. Operation khaina sinai hinwi ang bwkha khaikha ta. Aboni bagwi lukurokno ang chubachu sanjata. Bwswk rok balok kheno obo hai gothona? Gothona balok kha 3 mas moto wngkha na. 3 mas. O parani bumung khai? Jolaisora Nobin Para. Hwnkhe dadani bumung? Ani mung Dosrot. Hwnkhe je o pathor wngjaknani bumung khai? Swapna Rani Debbarma. Nini sajwk? Ani bwsajwk. Bwswk rok boyos wngkha na? Bini boyos 35, 38 rok wngkha na. Aadhaar card rogo swijak tongo, abo tak naijaya ta. Ha? Aadhaar card o tongo. Hwnkhe nongno amchaini neta rokno nok sara saka obo hai gothona wngwi tongmani? Neta rok khai sajakya. Kebno saya ko? Kebno saya ko. Thik ase.